tigaremeye kaunti ya Kisii gutukumira n'umurikito Sara Nyarangi Ontita oyo gutumanyi buna nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital kubwaterana amone kembekereki Amref naboigo ne serikali ye kaunti ya Kisii nigo bana bachake kliniki kyabene ekibono kirachi gutumeka asoko tarogo chinsemu aho eliko nyara kuruobo koreri anene asoko bwatoke chanjo ya COVID-19 nigo chinga kie chibono banyarego semia bontu weso kya sobunga liko nyare chanje yo tango kuranda kw'ebinyinyi bya COVID-19 roboti urwa senchira yubuikirano itakuwa imeanzishwa katika kaunti yetu ya Kisii. Endwali ya COVID-19 nigo yarorekanire komenteka asa matuka bwango iga magega ya serikali kwarorobya machiko yogotanga okwambekera kw'ebinyinyi byo imense ya Kenya. Enyagitali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital kubwaterana ne wizara yobachenu amone kaunti ya Kisii nebyombe buna Amref AstraZeneca amone binde byacha kyumurobelyo bwokurwa echanjo asaba menyi korwa asechi sub county au ime kaunti ya Kisii asege kya matuko 10 alebosyo buna akwenekia Dr. Onkware yoro moteneneri bwobachenu ase county ya Kisii. Mobile clinic yego chotara SG sub county cheto chons kianda ne town yeito koira amariyogari ya COVID vaccination ya sabanto tagara obero wa COVID badongororo pero county ya Kisii ya tware bose ya record case chiribisa na 500 na inde se vaccination campaign yeto targeted abantu chiribia saba na team so far babikwa fully vaccinated sababu ya chanjo chiribere chiganete na abantu 200 nigo boigo agania abantu bonsi wesokia guchakira emyaka 12 goika emyaka 50 nomo goche igoro elyo gwetanga boigo kobwatia machiko aliyagotanga okwambukira kw'ebinyinyi bya COVID-19 bunenchereyemo yo gwetanga ambali bako ko chanjo chiribe ndongera ogeko ese sidani ya tatato ene ya kane abaro bache ese clinic mobile clinic ese ochweta manyore chanjo echidaktari cheto chons cheserikali chechibwate vaccine nigo mobile clinic eyo eraetanane ase chinsemo au korengana nabo bisaba nyagitali eyo ya Kisii Teaching and Referral abwasi babolire bamenyi bonsi be county ya Kisii wesokia na kwewe chanjo ilikuerenda na gwetanga kurwa sebinyinyi byo. Siku ya Alhamisi tarehe 14 kliniki yetu itaenda katika Umatoke Borabu kwenye itakuwa katika Rio Kindo boys and Omobera girls. Esindani yere safe na denaye gotanga tonyora COVID digo una ukuna inu iskogari n'abantu bande akerora arware ocha kurwara yebwe. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.